يا ربي أسألك الخلاص لحالي، فأنا ضعيف وهذه أحوالي. Вай заманахь вевзаш волчу цхьана шайхас шен хӀусаме тоти ялийна хилла. Цо цунна: «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах», дош юха-юха баха Ӏамийна хилла. Цу хӀусамехь болчу нахана массо а хенахь дагадоуьйтура цо: «Ла илаха иллаллах». Иштта цхьана дийнахь мацделла цициг чоьхьа а даьлла, тӀекхетта и тоти дӀаяа хӀоьттира. ТӀаккха шайхана хезира иза шен хьалхалера аз царний екаш. ТӀаккха шайх цунна тӀекхаьчча, и ейина дӀаюуш цициг гира цунна. ТӀаккха шайх дукха чӀогӀа велха хӀоьттира. Цигахь цуьнан мутаӀеламаш чубаьхкира, цара элира: «ХӀунда воьлху хьо? Тотина тӀехь воьлхуш ву хьо, оха цул а эзарза диканиг йохьур ма ю хьуна». Шайхас элира: «Цунах валарна воьлхуш вац со, делахь со воьлхош дерг цунах тера со хиларх кхерар ду. ПаргӀатонехь ла илаха иллаллах бохуш, юха Ӏожалла тӀееача иза ала дага ца догӀуш». Цу тотис ла илаха иллаллах алар, делахь Аллах ца вовзара цунна. Ша олучун маьӀна ца хаара цунна, тӀаьхьара бохуш Ӏемадара цунна иза ала. Кассетан тӀе даьккхина аз санна, юха-юха бахара цо иза. Цундела цунна дага ца деара шена хало, Ӏожалла тӀееача ла илаха иллаллах ала. Иза шен хьалхалера аз ега хӀоьттира. Ла илаха иллаллах.